Sa mga mari, mahilig mag-utan og carrot niya raw. Carrot. Dating kapaha. Carrot oh. Carrot oh, carrot. Carrot. Carrot oh, sos tanawa oh. Ilang kilo ning carrot? 50 ni ang carrot, mura lang. Yes, wakas trabaho yun. Carrot. Pula-pula lang carrot, dire pud tikas carrot. Ani carrot ya po ni. Carrot na. Mga carrot oh, sos. Carrot. Pula-pula lang carrot. Uli galing ko. Ulan na rin suda to. Ulan na rin. Ako rin sa mga dito, malan, magpapatan. Carrot, pula-pula lang carrot. Puro ni carrot dire oh. Sos. Sa magligo para carrot pangutan daghan. Mga carrot. Aso lang ang carrot. Carrot eh. Carrot. Pula lang carrot, pula. Walang amis kayo, guwapa kayo. Pwede po na imong juice. Mga mari. Lamin as carrot.